Skjálftavirknin heldur áfram á Reykjanesskaga. 2600 skjálftar hafa mælst frá miðnætti. Sá öflugasti var 3,5 að stærð. Fólk á að vera öruggt í húsum sínum hér á landi þótt snarpir jarðskjálftar verði enda strangar reglugerðir í gildum húsbyggingar. Þetta segir byggingaverkfræðingur á Húsnæðis- og mannvirkjastofnun. Móðir ungrar stúlku sem var beitt stafrænu kynferðisofbeldi kveðst hafa komið að lokuðum dyrum hjá lögreglu þegar hún tilkynnti ofbeldið. Hún fagnar ný samþykktum lögum kynferðislega friðhelgi. Danir hafa boðað svæðisbundnar tilslakanir á sóttvarnaaðgerðum á sama tíma og stjórnvöld í Finnlandi hafa lýst yfir neyðarástandi vegna útbreiðslu breska afbreiðisveirunar. Það er rosalega mikið öryggi að þurfa ekki að fara út í óvissuna klukkan 10 að morgni. Þetta segir kona sem glímt hefur við heimilisleysi. Nýtt dagsetur fyrir heimilislausar konur var formlega opnað í dag. Komiði sæl. Jarðskjálftarnir í dag á Reykjanesi voru ekki eins öflugir og í gær. 2600 skjálftar hafa mælst frá miðnætti. Stærsti skjálftin í dag mældist 3,5 og fannst á Reykjanesskaga og á höfuðborgarsvæðinu. Upptök skjálftans voru rétt fyrir norðan Fagradalsfjall. Fjórir aðrir skjálftar stærri en þrír hafa orðið frá miðnætti. Frá því 10 í gærmorgun hafa orðið 64 skjálftar, þrír eða stærri. Sá stærsti 5,7 hálf 11 leitið í gærmorgun. Vísindamenn hafa verið við rannsóknir á Reykjanesskaga í dag. Meðal annars var gufu uppstreymi myndað með hitamyndavélum og Höskuldarvöllum austan við Keili. Það voru gasmælingar gerðar í Krýsuvík, Eldvörpum og á Svartsengi. Nú hættustig enn í gildi hér og á Reykjanesskaga og í Árnessýslum og Þórdís Arnljótsdóttir við veðurstofuna. Ég það hefur nú dregið verulega stórum skjálftum í dag ekki rétt. Jú, það er rétt en það hefur sagt líklega mörgum brugði í dag klukkan 2:30 við skjálftan sem fannst þar vel í Reykjavík en þetta er samt smámál með að við í gær. Kristín, hvað þarf eiginlega til svona fyrir vísindamenn til þess að þeir mæla með því að hættustigi verði aflétt? Já, þetta er auðvitað mjög erfið spurning. Það er auðvelt að draga flögginn upp þegar hasarinn byrjar en svo getur verið erfitt að taka niður sko. Við höfum náttúrulega verið að sjá miklu minni orku útlausn í dag, minni skjálta, þetta eru komin í 5 skjálta sem eru 3,5 í dag, en bara svo miklu minni orka í þeim heldur en var í gær. Við þurfum örugglega að fylgjast með þessu bara næstu daga. Það er alveg við í búið að hreina að taka sig upp að nýju, alveg eins. Þú varst að tala í gær að það væri búist við ef að stór skjálfti kæmi að þá yrði það kannski í kringum Brennisteinsfjöll. En að sagði líka að þar hefði engir skjálftar mælst á því svæði. Hefur það eitthvað breyst? Nei, það hefur ekki breyst. Skjálftavirkni í dag er áfram bundin við þessa sömu staði og voru virkir í gær. Og þetta er ansi stórt svæði, þetta er ríflega 20 km breytt belti milli Grindavíkur og Kleifavass sem er virkt. En skjálftarnir sjálfir, þeir finnast vel í Reykjavík þóttu séu bara rúmlega 3? Já, ég held við séum líka daldi á nálum í dag. Við þarna, fengum að hristast hressilega í gær, þannig að við finnum kannski svona fyrir skjálftum að stærðinni 3 ansi vel í dag. Þakkaði fyrir þetta, Kristín, og við látum þessu lokið því að hann frá veðurstofunni. Takk fyrir þetta, Þórdís Arnljótsdóttir og Kristín Jónsdóttir. Og við ætlum að halda okkur við þessi málefni því fólk þarf ekki að óttast að hús hrynji í jarðskjálftum hér á landi, segir byggingaverkfræðingur hjá Húsnæðis- og mannvirkjastofnun. Miklu meiri hætta stafi af lausamunum eins og í hillum fyrir ofan nú. Þeir sem staddir voru ofarlega í háhýsum í gær fundu líklega einna mest fyrir jarðskjálftunum. Margir sem þar vinna treystu sér ekki til þess að ljúka vinnudeginum á staðnum og fóru heim. Þá veit fréttastofa til þess að sumir sem búa í blokkum hafa ekki þorað að sofa heima hjá sér í nótt. En er ástæði til að óttast að hús hér hrynji í skjálftum? Sko, stuttasvari er að öll hús á Íslandi ætti að vera byggð og eru byggð með tilliti til jarðskjálfta. Það er bara krafa það í byggingreglugerð. Í henni er vísað í Evrópureglur þar sem kveðið er á hversu mikið álag eða skjálfta hús á Íslandi verða að geta þolað. Skiptir máli úr hverju húsin eru? Eru timburhús, jafn örugg og hús úr steinsteypu? Já, í rauninni já. Það skiptir bara mestu máli hvernig þau eru byggð
og það skiptir náttúrulega gríðarlega miklu máli undirstæðirnar og þær eru oftast mjög góðar á Íslandi, byggt oftast bara á klöpp. Þannig að það skiptir náttúrulega mestu máli og viðhald líka og hérna og hönnun. Fólk er til dæmis að leigja einhvers staðar, getur það vita hvort á húsi sem það býr í muni standast stóra skjálfta? Já, það er náttúrulega að fá upplýsingar bara hjá byggingafulltrúa húsi sitt sko, en hérna ég held að flesti getur nú verið bara rólegir varðandi þetta á Íslandi, heldur stundum frekar vel. Hús hér á landi hafa skemmst til að mynda í Suðurlandsskjálftunum fyrir 20 árum og aftur fyrir 13 árum. Mesta hættan er náttúrulega bara frá lausamunum og slíkt. Ég held að það sé aðal hættan að fólk gæti að því. Ekki út af húsunum sínum, það standir ekki hætt út af því. Festamyndir og ekki vera hillur fyrir ofan rúm og allt þetta. Gæti að því, það langt mikilvægast. Og að öðrum, móðir ungrar stúlku sem var beitt stafrænu kynferðisofbeldi segir nýsamþykkt lög kynferðislega friðhelgi mikinn áfangasigur. Hún kveðst hafa komið að lokuðum dyrum hjá lögreglu þegar hún tilkynnti ofbeldið á sínum tíma. Tinna Ingólfsdóttir var aðeins 13 ára þegar hún var beitt stafrænu kynferðisofbeldi. Hún sendi manni sem hún treysti nektarmynd sem fór í mikla dreifingu. Hún var þetta svona barn sem hafði einmitt skort akkurat þetta. Hún hafði ekki kannski eignast marga vini í gegnum tíðina og var mikið útilokku félagslega. Þannig að þetta var alveg ný og mjög spennandi leið til þess að eignast vini og hafa samskipti og finna einhvern sem var með skrýtin áhugamál eins og hún og allt þetta. Málið hafði mikil áhrif á Tinnu og foreldra hennar sem leituðu til lögreglu. Þar hafi málið dagað uppi því lögreglan hafi talið sér lítið geta gert í ofbeldinu. Tinna var bráðkvödd árið 2014, aðeins 22 ára gömul. Og maður fékk strax á tilfinninguna, þú veist, maður kom bara inn og við vorum í rauninni afgreitt bara í andrinu, í forstofinni. Það var svo í síðustu viku sem ný lög kynferðislega friðhelgi voru samþykkt frá Alþingi. Með nýjum lögum getur þessi háttsemi varðað alltaf 4 ára fangelsi. Inga fagnar nýju lögunum þar sem ofbeldið sem felst í því að dreifa nektarmyndum án samþykkis er skilgreint betur og refsiramin skýrður. Það horfi við mér sem áfangasigur, en gríðalegur sigur og líka einhvern veginn, sko, þú veist, ég bara grét. Og lengra viðtal við Ingu Völu Jónsdóttur verði sýnt í Kastljósi í kvöld og í framhaldi rætt við Kolbrúnu Benediktsdóttur vara hér að saksóknara hvernig nýjum lögum kynferðislega friðhelgi verður beitt við rannsókn mála. 4 stofnunum á höfuðborgarsvæðinu barst sprengjuhótun í morgun þegar á meðal var menntaskólinn við Hamrahlíð. Kennsla lá niðri fyrir hádegi og öllum meinaður aðgangur. Sprengjusveit ríkislögreglustjóra fann ekkert athugavert í skólanum. Lögregla telur sig vita hver stendur að baki þessum hótunum. Sá er erlendis og hefur áður sent frá sér aðrar áþekkar. Rannsókn málsins er á borði ríkislögreglustjóra. Sóttvarnalæknir segir viðbúið að einhver þeirra sem framvísa neikvæðu COVID-prófa á landamærum reynist samt smituð. Hann vonar að það takist að bólusetja flesta yfir 70 fyrir lok mars. Í vikunni hafa greinst 2 innanlands smit bæði í sóttkví og 3 virk smit á landamærunum. Tæpur mánuður er frá því síðast greindist smit utan sóttkvíar. Ég held að við séum að fara svolítið inn í nýjan kafla núna í baráttunni við COVID-19 þar sem að við erum að reyna að tryggja eins og hægt er að fá ekki smitinni í landið en á sama tíma erum við að slaka á takmörkunum innanlands. Einn þeirra sem greindist með virt smit á landamærunum í vikunni var með gilt smitleysisvottorð. Það kemur mér ekki óvart vegna þess að við vitum það að það tekur ákveðin tíma nokkra daga fyrir þetta próf að verða jákvætt eftir að smit á sér stað. Og þetta er það sem við þurfum að fylgjast mjög vel og rannsaka núna. Það er að segja, er neikvætt PCR-próf, hversu áraðanlegt er það? Erum við að náu við öllum sem er jákvæðir í fyrstu skimun eða erum við kannski að ná þeim bara í annari skimun? Þetta er lykilatriði þegar kemur á því að meta hvort öruggt verði að fella niður seinni skimun og sóttkví í vor, en það myndi liðka mikið fyrir ferðaþjónustunni. Ekki liggur fyrir hversu mikið berst af bóluefni til landsins í næstu viku, en Þórólfur segir bólusetningar á áætlun. Ég held að menn séu bara langt komnir með það og ég vonast í þess að í lok mars með af þær áætlanir sem er í gangi að þá verðum við búin að ná svona allavega flestum sem eru eldri en 70.
Ekki er komin dreifingaráætlun frá framleiðendum fyrir apríl, maí og júní. Og við þetta má bæta að einum var vísað úr landi í dag á Keflavíkurflugvelli meðal annars fyrir að geta ekki framvísað vottorð um smitleysi. Annar farþegi var sektaður 100.000 krónur af sömu ástæðum. Andrés Ingi Jónsson, þingmaður Pírata, hefur farið fram á að Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir dómsmálaráðherra komi á fund stjórnskipunar og eftirlitsnefndar Alþingis og hefur formaður nefndarinnar orðið við því. Tilefnið að gera grein fyrir samskiptum hennar og lögreglustjórans á höfuðborgarsvæðinu á aðfangadag vegna mögulegs sóttvarnabrots í Ásmundarsal á Þorláksmessu og meints brots Bjarna Benediktssonar fjármálaráðherra. Andrés Ingi segir mikilvægt að sjá hvort samskiptin hafi verið í samræmi við yfirstjórnunar og eftirlitsheimildir ráðherra eða hvort þau kunni að stangast á við sjálfstæði og hlutlægni við rannsókn sakamáls. Stjórnvöld í Finnlandi hafa lýst yfir neyðarástandi vegna útbreiðslu breska afbrigðis kórónaveirunnar. Á sama tíma boða Danir sumstaðar tilslakanir sem stjórnarandstaðan hefur gagnrýnt. Hertar sóttvarnareglur taka gildi í Finnlandi 8. mars. Þá stendur til að banna fleiri en sex að koma saman, fjarkennsla verður í skólum og skerða á starfsemi veitinga og skemmtistaða. Svíar ætla einnig að herða reglurnar vegna útbreiðslu smita og þurfa vertar til að mynda loka fyrir á kvöldin. Ég er alveg kaféer, restauranger, barer. Alltså det här är bredare än enbart de ställen som serverar alkohol. För det andra, maxantalet för personer i butiker, gallerier och gym skärps ytterligare. Tilslakanir taka hins vegar gildi í Danmörku á mánudaginn. Þá má opna verslanir að nýju og slaka verður á takmörkunum í skólum og skipulögðum viðburðum. Ég er fullstendig útsolgt hele marts og hele april, så vi ved at lægge maj ind nu. Ja, det er fantastisk. Det har vi glædet os til, og eleverne de er lykkelige. Tilslakanirnar eru svæðisbundnar og það umdeilt í Danmörku. Hvis vi åbner alt eller for meget på én gang, så vil smitten i Danmark eksplodere. Jeg forstår ikke, hvorfor børn ikke må gå i skole på Samsø på grund af et smitteudbrud i Ishøj. Jeg synes, vi skulle stå sammen om at sende efterskoleeleverne og højskoleeleverne tilbage. Det virker som en tilfældig streg, man har trukket tværs ned gennem Jylland, og vi er jo en kommune med et meget lavt smittetryk lige nu, og hvorfor vi ikke er omfattet af det her, det virker fuldstændig ulogisk. Dæmi eru man nemundir sem búa í sömu götunni, en fari í sinn skólan hvor, þurfa að lúta mismunandi reglum. Jeg synes bare ikke, det giver nogen mening. Altså, vi kan stå her som naboer, og så bare stå sådan, okay, du kan så komme tilbage, og det kan jeg ikke. Nå, men vi ses, du må hygge dig på efterskole. Ja, i lige måde, eller hvad man siger i isolation. Hej. Hej. Ég get ekki beðið eftir saumavélunum, segir kona sem nýtir sér skjólið nýtt dagsettur hjálparstarfs kirkjunar fyrir heimilislausar konur í Reykjavík. Skjól opnaði fyrir stuttu og opið alla virka daga á milli 11 og 3. Þar á að mæta konum af virðingu og kærleika. Sama hvað líður dagsformi eða edrumennsku. Skjólið opið hús fyrir konur sem eru heimilslausar eða hafa glímt við heimilsleysi, eru nýkomnar í búsetúrræði eftir heimilsleysi eða búa við óöruggar aðstæður. Talið að á milli 30 og 40 konur í Reykjavík þurfa á svona stað að halda. Margar þeirra gista í konukoti yfir nóttina. Þetta rosalega mikið öryggi að vita því þess að maður fer ekki út í Já, semst óvissuna klukkan 10 á morgni. Og þarna og svo bara félagskapurinn og geta gert eitthvað á daginn, að hafa eitthvað fyrir stafni. Hvernig þín reynsla af því að hafa ekki verið með öruggt húsnæði? Það mjög slæmt. Það þetta reynir andlega á mann, alveg rosalega. Og það veit ekki hvar maður myndi leggja hausinn niður þegar maður þreyttur eða veikur eða já. Konukot á bara mikið þakklæti í mínu hjarta og mér þykir ofboðslega vænt alla konur sem eru að setja sitt líf inn í okkar. Sérðu fyrir að koma hingað oft? Það sleppi ekki til mig. Þetta er æðislega þess. Í skjóli geta konurnar hvílt sig, þvegið af sér, farið í sturtu og fengið léttan hádegisverð en líka mynda tengsl og sinnt tómstundum. Þá þar viðtalsherbergi þar sem konurnar geta mælt sér mót við fagaðila. Ég er búin legljóðar, og þannig svo kann ég að sauma. Og geta það verið að bíða eftir saumavélinni með ekki? Geta ekki beðið. Forsætisráðherra Armeníu sakaði í dag her landsins tilraun til valdaráns. Stjórnarandstæðingar segja hann verði að segja af sér til að koma í veg fyrir borgarastríð.
Mikil ólga hefur í Armeníu síðan armensk og aserk stjórnvöld skrifa undir friðarsamkomulag eftir 6 vikna stríði héraðinu Nagorno-Karabakh í nóvember. 6.000 manns létust í átökunum og Armeníu var gert að láta af hendi land til Asera. Æðstu hershöfðingar hafa gagnrýnt ákvarðanatöku Nikol Pasinjan, forsætisráðherra landsins og krafist afsagnar hans. Pasinjan rak í dag formann herráðsins. Hann fór síðan sjálfur út á götur í Yerevan, umkringdur stuðningsmönnum og sagði herinn hafa reynt að fremja valdarán. Բանակը պիտի ենթարկվի, միայն ու միայն ենթարկվի ժողովրդին եւ ժողովրդին տրած քաղաքական իշխանությանը։ Stjórnarandstæðingar segja Pasinjan verði að segja af sér til að koma í veg fyrir borgarastríð. Hann kveðst hafa íhugað ásögn eftir stríðið en segir að vilji þjóðarinnar verði að ráða. Rússnesk og tyrknesk stjórnvöld hafa lýst yfir áhyggjum á ástandinu. Bırakın darbe yapmayı istifa çağrısında bulunması bile kabul edilemez. Alltaf 20.000 manns munu flytja upp á Ártúnshöfða á næsta árum gangi áætlanir Reykjavíkurborgar eftir. Varaformaður skipulagsráðs segir stefnt að því að flytja þá starfsemi sem fyrir á höfðanum í útjaðar borgarinnar. Ártúnshöfði sem í daglegu tali kallaður höfði hefur langt árabil verið miðstöð iðnaðar bílasala og bifreiðaverkstæða. Nú stendur hins vegar til að gjörbreyta stórum hluta höfðans og þannig mun til dæmis iðnaðurinn sem við sjáum á þessu svæði víkja fyrir íbúðabyggð. Já, hérna mun náttúrulega rísa mjög stór íbúðabyggð. Við erum að gera ráð fyrir íbúðabyggð fyrir alltaf 20.000 manns hérna á næstu árum. Þannig að þetta svæði allt saman mun víkja fyrir íbúð. Auk íbúðastendur til að reisa 3 grunnskóla, leikskóla og sundlaug á svæðinu. Þá mun borgarlínan liggja í gegnum hverfið. Hvers vegna er verið að ráðast í þetta? Það er bara eðlilegur hlutur á þróun borga að iðnaður sem oftast byrjar í jaðri borgar víkur fyrir íbúðabyggð eftir þess að svæði verður verðmætara. Pavel segir að hugmyndin sé sú að sú starfsemi sem nú á svæðinu flytjist í útjaðra borgarinnar, til dæmis á Esjumela eða upp á Hólmseiði. Sum fyrirtækin sé á lóðum sem eru í eigu borgarinnar, en önnur sé á lóðum sem eru í eigu fasteignaþróunarfélaga sem vinna með borginni að breytingunum. Eru eigendur þessara fyrirtækja sáttir við að vera gert að flytja? Ég held að margir þeir skilji alveg að iðnaður sem þessi hann auðvitað er víkjandi í eðli sínu. Það er aldrei þannig að við höfum malbyggunarstöð eða bílasölu sem er staðsett miðsvæðis í bænum. Þannig að ég held að það sé ágætu skilningur á því en auðvitað er þetta alltaf rask fyrir fólk en ég tek fram að þetta er mikilvæg starfsemi sem ég vona að haldi sér í borginni með einhver móti. Pavel segir að stefnt sé að því að deiliskipulag svæðisins verði tilbúið í sumar og að framkvæmdir hefjist í byrjun næsta árs. Fyrstu íbúar geti svo fluttinn eftir 3 til 4 ár. Rektor Listaháskóla Íslands fagnar ákvörðunum að kvikmyndarnám á háskólastigi verði í skólanum. Það verði greininni til framdróttar að komast á háskólastig. Lilja Alfreðsdóttir, mennta- og menningarmálaráðherra hefur ákveðið að kvikmyndarnám á háskólastigi verði í Listaháskóla Íslands. Málið er nú til meðferðar í fjármálaráðuneytinu. Bæði Listaháskólinn og Kvikmyndaskóli Íslands höfðu lýst áhuga á að taka verkefni að sér. Rektor Listaháskólans segist þakklátt fyrir að loksins sé komið niðurstaða í málið. Fyrst og fremst þá finnst mér þetta vera ánægjuleg tíðindi fyrir kvikmyndagerð, fagfólk á sviði kvikmyndagerðar á Íslandi. Því að það er mjög mikils virði fyrir kvikmyndagerðina sjálfa, hvort sem það er á sviði listrænna kvikmyndagerðar eða bara í hreinn og klári kvikmyndaframleiðslu, að komast inn upp á háskólastigið og standa þar jafnfætis öðrum listgreinum, loksins, og geta haldið áfram að þróa bæði sína hugmyndafræði og komast inn í styrkjakerfi, samstarfsverkefni, tengslanet og annars með fylgir háskólakerfinu. Þá skiptir máli að geta haldið áfram hugmyndafræðilegri þróun hér á landi. Miðlunarleiðir séu orðnar mjög margar og mikil þróun í gangi sem fylgi nýjum miðlum. Hlúa þurfi bæði að sprotum og sterkum stólpum í kvikmyndagerð, annars sé hætta á að heltast úr lestinni. Eins og framkom í fréttum Rúf á dögunum stendur til að bjóða upp á námið strax næsta haust. Fríða Björk segir að það náist þótt tíminn sé naumur. Við erum náttúrulega búin að hefja annan undirbúning, hann hófst fyrir 2 ára síðan og við erum langt komin. En það er ekkit launungamál að þetta við þurfum að fá undanþágu frá stjórn Listaháskólans til þess að ríða á vaði með þetta með svona skömmum fyrirvara. Það er að segja að loka hnykkurinn er með skömmum fyrirvara. En við teljum okkur geta gert þetta og við munum leggja mikið afl í það. Og okkur er ekkit að vanbúnaði, held ég. Ég held við náum þessu. Fríða Björk segir að búið sé að kortleggja námið mjög vel og grunnur að því sé til. Eftir á að fara í nákvæmar námskeiðslýsingar og finna hæfniviðmið,
ganga frá kaupum eða leigu á tækjum og tólum sem og finna nýtt húsnæði, en skólinn hafi reyndar augastað á tilteknu húsnæði. Með kvikmyndanáminu bjóði Listaháskólinn upp á allar listgreinar og það skipti miklu máli, bæði fyrir skólan og eins listgreinarnar sem vinni þvert hver á aðra, ekki síst kvikmyndagerðin. Og þá að veðri, vaxandi suðaustanátt í kvöld og fer að rigna um landið sunnan og vestanvert, sunnan kaldi eða steiningskaldi á morgun og rigning eða skúrir en úrkomi lítið um landið norðaustanvert. Hiti á bilinu 2-10 stig og það er Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og í kvöld er það Haukur Harðarsson sem sér íþróttir kvöldsins. Heimsmeistaramótið í skíðagöngu hófst við krefjandi aðstæður í Oberstdorf í Þýskalandi í dag. Norðmennunum gull, silfur og brons í sprettgöngu karla. Lögregluyfirvöld í Los Angeles í Bandaríkjunum telja að kylfingurinn Tiger Woods hafi verið allskáður þegar hann lenti í bílslysi í fyrradag. Bæklunarlæknir við Stanford Háskóla segir líklegt að ferli Tiger sé lokið. Og Aron Pálmarsson snýr aftur í landsliðshóp Íslands í handbolta en Guðmundur Guðmundsson landsliðsþjálfari valdi í dag 16 manna hóp sem mætir Ísrael í undankeppni EM í mars. Og þá skulum við renna yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Skjálftavirknin heldur áfram á Reykjanesskaga, 2600 skjálftar hafa mælst frá miðnætti, sá öflugastu var 3,5 að stærð. Fólk á að vera öruggt í húsum sínum hér á landi þótt snarpir jarðskjálftar verði enda strangar reglugerðir í gildum húsbyggingar. Þetta sé byggingaverkfræðingur á húsnæðis- og mannvirkjastofnun. Móðir ungrar stúlku sem var beitt stafrænu kynferðisofbeldi kveðst hafa komið að lokuðum dyrum hjá lögreglu þegar hún tilkynnti ofbeldið. Hún fagnar nýsamþykktum lögum kynferðislega friðhelgi. Danir hafa boðað svæðisbundnar tilslakanir og sóttvarna aðgerðum á sama tíma stjórnvöld í Finnlandi hafa lýst yfir neyðar ástandi vegna útbreiðslu breska afbreiðisveirunar. Það rosalega mikið öryggi að þurfa ekki að fara út í óvissuna klukkan 10 á morgni. Þetta segir kona sem glímt hefur við heimilisleysi. Nýtt dagsetur fyrir heimilislausar konur var formlega opnað í dag. Þá er þessum fréttatíma að ljúka og það er komið að íþróttum veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má að venju alltaf finna inn á ru.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni, verið sæl. Á RÚF í kvöld. Lesblinda er íslensk heimildamynd. Silvía Erla Melsteð greindist seint lesblind. Í myndinni segir hún sögu sína. Baráttan, 100 ára saga stúdentaráðs. Stúdentar gengu fyrst til stúdentaráðskosninga í desember 1920. Grænmeti í Svilljósinu eru danskir matristuþættir þar sem eldaðir eru dýrindi skræmmetisréttir. Ljósmóðurinn er þáttaröð byggð á sannsögulegum heimildum ljósmæður og skjólstæður.